Wathatha isibingelelo, wathi omnye uyayisusa nini iwayini emlonyeni wakho? Ndikhangeleka ingathi unxilile. Wathi andinxilanga, kodwa ndiyaphokosa ubukrakra bam nobunzima. Ndingumfazi onomoya onzima, ndingumfazi ocindekileyo, ndingumfazi oxakekileyo, ndingumfazi onomoya owaphukileyo. Indlu yam ayihlangani, impilo yam ayihlangani, kodwa ikhona into endiyivayo ukuthi ngekhe kuhlale kunje. Ikhona into endiyivayo ekuthi ingomso lam neento zam zifikile, but I need the proper direction from the Holy Spirit. Yam indoda kaThixo yathi uJehova makawuphendule umthandazo wakho. Wathi awutsho, yajika la manzi yajonge ealtarini, yathi Jehova, uba ngaba umkhonzazana lo wakho uthe wawupha umthandazo wakhe, wazibuka iintsizi zakhe, wamsikelela. God bless you, daughter. Ngomntwana oyindodana, uthi ndiyakumthatha emveni koba wisile, ndimbuyezele kuwe etempileni. Wathi makabonga uThixo osenyangweni. Sehla isithunywa sikaJehova, sathi umthandazo wakho uviwe. Wathi awutsho, uyabuya ngenye imini emveni kobezele, uthi kanti uYehova lo unjani? Uyinqaba yethu, uligorha lethu, indawo yokubalekela. Uthi akamlahli umntu wakhe, uthi uyayithuntutha intwengelutho ayenze iyohlala namakhosi. Kuthiwana emveni koba uThixo uphendule umthandazo wakhe, emveni koba iprofesi ifikile, oyingcwele uzamkhokhela. Next week Sunday, next week next Sunday, come with a testimony, come with a testimony. Nizuzobonga uJehova, because namhlanje we are neutralizing all the demonic powers, demonic declarations upon your life in the name of Jesus. You are rising up, your rise is rising, your status is changing in the name of Jesus. You are becoming unstoppable, you will become fruitful. This God is able and this God is alive. With him all things are. Is there anything that is too hard for the Lord? Ingabikhona na into yakumnqabela uJehova? Indoda afuna indlela apho kungekho ndlela khona, indoda efuna indlela elwandle, indoda efuna indlela emahlathini, iintaba eziphakemeyo ziyawa. Oh Zerubhabheli, Zerubhabheli, oh Zerubhabheli, Zerubhabheli, iintaba eziphakamileyo ziyintoni phambi kwakho? Ziyawuwa, ziyamthelelele, ngoba uzuko lukaThixo nefavor kaThixo iphezu kwakho. Sathana, under my feet. Sathana, under my feet. Sathana, under my feet. In the name of Jesus, I am unstoppable. I am not a dying type. I will not die before my time. The Lord is my shepherd. I shall not want. The Lord God is my shepherd.